7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10 5, 6, 7, 8, 9, 10 6, 7, 9, 10 6, 7, 10 8, 11 8, 12 9, 13 9, 13 10 10 11 11 12 13 15 12 13 14 15 15 15 16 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 17 17 18 18 17 17 18 18 18 18 18 18 19 19 19 20 18 18 18 18 19 18 19 19 20 20 19 20 20 20 21 21 22 22 20 20 20 20 21 20 21 22 22 22 22 22 22 22 23 22 23 24 24 24 22 23 25 26 23 24 25 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Wow! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.